Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Madjapari, na ze mbawa za matangazo, mko udunga ye matangazo ya Facebook FM. Hunu riono aula usiku wa leo unu, ili ridje rihadisi ndasi na Maître Mujahid, mudai haki rimdjuwa oka we mudai haki wahe mahakama ya Moroni, uliho ze ntsu za mwiso zinu watrilwa anzima ndziani yahe ze procès uhusuo audience spéciale yahe ze procès zihusuo ze agression sexuelle. Sha kabla ya raha redja ndjia harumwa ye nkodo hondo laho mpango wahatru uliho nde ze procès zinu, ngaridjo nika Maître Mujahid ili yalauliye wakazi, yaonese ukaya ndizo kweli hapara, hadjibu mparo wahe Facebook FM. Marahaba mendji, Ali Mkubwa. Ndani ndo pvesha marahaba ze juhudi za Facebook FM, harumwa ye mbwana inu, ikao yo yahatru sontsi, yo tsi mbwana mdzima, sha yo mbwana yaho wandru wontsi pia. Donc, ndipveshe marahaba wadjao, wandru warangaliao, harumwa ye matangazo ya Facebook FM. Voilà, c'est tout ce que je peux dire pour le moment. Marahaba mendji, bwana Maître Mujahid. Suala lahatru la mwando rikandza ridjuwe, hurengedje hau huyenshidje ze ntsu mbili zahe ze audience spéciale zihusuo ze agression sexuelle, bwana Maître Mujahid? Marahaba. Ze ntsihu mbili razifanya oharumwa ze affaire, parce que pvala kazitsi ndzima, pvala ngapvo razidjuka handisa maudu. Quand tu te trompes, sha pvala ngapvo za waka liste ya mwando ya ka 27, ikao zipviri djana na juzi, zandisa juzi zihisa djana. Djana zihisa masihu hakuu, mi ndjashinda na bakanta zahisa pia, parce que djana tsitimizi juzi, sha djana, mwisizoni, tsiantsi za mwanama dossier zaka zabaki ha mwiso, tsiroha ndrongo zindro djina. Sha ze audience zipviri ha wastwa, kapvadjadjiri incident particulier harumwa ye déroulement uyo yahe procès uyo. Ngamfikiri ukaya mbese yeze janibu zontsi, ntsudjuwa ka wontsi pia waka ma satisfait, sha dans l'ensemble kapvadjadjiri incident. Au contraire, ika shabaha, wandru wamba ndrongo zindji, warapele ndrongo zindji, warapele surtout nukta za kisharia ikao jusqu'à maintenant, kazidjaka u, besi ngapvo wandru waka uzinyore, shikadjaka urumishiha. Ye ndrongo wambese ye yatabisha wandru hakuu, mimi en tout cas, personnellement, yani marqué hakuu usiku wa mwaze audience mbili izo. Ndo uona ye défilé yaho wana watiti. Wana watiti ka kwadjakaya washashi, wabali wa udja yapvo, wakana maha ya hambwani. Yakana maha yeka ya djapvo, yakana maha ya hambwani, hakuu, hakuu, hakuu. Kaya mwana yakana maha 4. Ikao harendwa kafa ni mndru yakana maha 40. Yakaya hadjuhu, waka yakaya ya mwana ikao hakana maha 17. Eza zatabisha hakuu, bien sûr, nde maha ya hambwani yaho wana wao, kausha kaya mwana wa maha 4. Iyo maha ya hambwani ndrongoo swafi. Sha wadjau zazidi ni marqué mimi, zani marqué, zani affecté ndrongoo harumwa ye zo dansi mbili izo, amtsu amba izo mimi na santé mimi, izo mimi na enshi. Nde ze cas zaheze grossesse, parce que wana wendji wadja yapvo, wendji wabali ya hamili hudja yapvo. Ani wana ntsudo kaya wa abusé wa sexuellement ni ma prédateurs, sha wadjau wabali ya wa abusé waridi wa watia wana. Donc, wendji wakati waka urongoa watsi, wamwishiliya ukaya made kara kanyo djana. E mwana waye hata kadjaka udjuwa mwana tellement haka mtiti, parce que tsi ndo ka ha abuséwa ni ne prédateur wahahe uwo, sha en même temps, hakana maha yaka hambwani, hamridi hamtra mwana, e ndrongo ko izidi untouché, e mwana uwo hatrilwa e mwana uwo, haridi halawa ya pvani, ani haka hamba o mahakama ukaya, halala ne mwana mme uwo, mwana mme uwo hamrenge, hamtria ndani, pvo hundani yahe ham abusé. Sha en plus mwana halawa yapvo, hende zahe homsirini. Ani kadja tawaza, kadja, pour montrer un peu utoto wahe mwana. Utoto wahe mwana uka tsi mndru watakelwa ndrongo. Ani c'est-à-dire wanu wana ikao, ye mo abus kantsi ndro. Tsi ndo ka abus parce que ma mineurs. Sha en même temps yo abus parce que watoto kwadjaka na ankili. Donc, warenge, warende zitrendwa izo, washiliya wende. Wadja tsena, wadja ngwarudi wareme nkali zuka zo ndrabo, tsi ndami, tsi djau, tsi djau. Bon, heureusement, ye enquête yafanyishiha yapvo, na wadjau ye grande instruction yafanyishiha en audience, i prouvé ukaya ze éléments zikaya, ngalinda décision ya mahakama. Donc, ngapvo yeka iyo, ikao yini touché mimi personnellement, wo ushashi wa maha waho wana wanu, ikao wabalo udja pvanu. Sha, eza ntushe tsena wadjau, nde fait ukaya o wandru wendji ikao wakaya wa placé wa en détention, enfin, waka pvondze, ani wa libéré wa provisoirement, wa accordé wa liberté provisoire au cours ya instruction, nana waweka waka harumwa CEJ, wendji wahao, pour ne pas dire wontsi, kwadjadja oharumwa mahakama. Bese ngamwisheleyo ukaya mdzima, nde yadji présenter wa yeshe, sha o zadunga apvo surtout zo zika juzi izo, zika zitrilwa hosoni juzi izo, kwadjadja. Yani, ça veut dire que watsidiliwa, wende zao, que ze garanties kazidjaka zo ka wadjo Maître Mujahid, rikandza ridjuwe uliho wavumbuwa yeka iyo, ya ukaya rishiya dossier 27. Rikandza ridjuwe, Maître, o wahukumulwa wakaya apvo waka wangapvi, apvo yakawe mudai haki, o watsuka apvo wangapvi? En fait, ngamdjo amba ndrabo ika tsamba ukaya ngamina liste yaho waka apvo piya, parce qu'en fait, izo kweli tsikaya apvo, tsikadunga ze audience izo rika uzifanya, sha ndjaka utsina liste, tsikana liste yaho wandru wahangu, ani yaho wana ikao wapviri cellule d'écoute, waka hukum, ani, zika zapvo zika hukumulwa juzi na djana. Donc, ngapvo dossier zika upvira apvo, ndjaka nadji constituer parce que ndjaka udjuwa ze hadisi, et puis kazidjaka zapvira par cellule d'écoute, donc ndjaka uzidjuwa ndo ze hadisi zapvo, donc, ça, je nziwaze zontsi. Par contre, sisi, cellule d'écoute, en gros, rikana harumwa zeka 27 zaka zadja apvo, sisi rikana ka nane zaka upvira apvo, zaka upvira juzi na djana. Izo nde zeka zapvira cellule d'écoute, tsika uzidjuwa, tsika udjuwa histoire yahazo, donc, ridja dailiye, o wana watiti waka harumwa zeka izo. Donc, ça shinda namba ukaya, sha izo shinda nizi souligner ndo ukaya juzi, wandru waka welewana uka juzi, ngapvitswao ze dawa zaho wandru ikao wafanya wa poursuivewa harumwa abus sexuel sur mineur, en plus wadjihundru pvondze. Donc, juzi wandru waka wa mettre accent sur waka pvondze. Donc, ze hukumulwa piya juzi izo. Harumwa zeka 27, on a mis l'accent sur izo waka pvondze. Na waka pvondze kwadjaka ntsini mwaka, kazidjaka ntsini mwaka 15. Kazidjaka ntsini mwaka 15. Ça veut dire, izo nde wandru wakana liberté provisoire, no wandru waka mwa sous contrôle judiciaire. Donc, halafu, pvwadjudjuwa na ndzima, bahi ya mndru yakaya zifungoni, yo ika ndzima bahi, juzi. Eza dunga apvo za wandru waka zifungoni zika hukumulwa djana. Donc, harumwa zeka za hukumulwa juzi izo, amfikiri uka mdzima, ma connaissance, ngondo parce que ndjakana liste naka unezisha amfikiri yo ni beshe lahangu. Ngamwishiliyo ukaya mdzima bahi nde mndru yaka pvondze, namwishiya yaparwa yadje apvo, yadja yapvo, yahukumulwa apvo. Sha eza dunga apvo zaparwa juzi, à ma connaissance, ya mwondro après ntsina, ça c'est, je le dis de mémoire, sha tsika tsandziha, tsika ufanya ndini. Wadunga apvo wahukumulwa ha pvondze, ani, wahukumulwa par contumace, ani par défaut, kwadjaka wahadja, ani, wendji kwadjadji présenter. Donc, yapvo, riwono ukaya eze liberté provisoire izo kauzi accordewa, kazidja saidiya hata du tout. Parce que wandru wao warengwa hukuma, ngapvo msuke mahakama ngwadjo renga hukuma, parce que wafanywa ze réquisition, mahakama ngwadjo statuer, sharia shiruhusu izidjiri, she suala djo baki ukaya he kazidjiri, wandru wao ngwadjo kwa hundru handa hupvi wabalwa wadje. Nde suala yabaki. Maître Mujahid, kutsuona kaya masikitifu, hapvo yakaya wanu wandru wafanya zitrendwa zidziro za udjuruho wana, waka udjihundra na liberté provisoire pvondze? Bien sûr, zo nde zo ndrongoo rambao, pvanu encore une fois, kapvatsi mndru hara yo e liberté provisoire, yo e sharia ishi shamba, yo haki. Ngono, yo haki. Yo djo utolwa, mimi ya mrongoo pvanu à titre ya dhwamana, ya avocat wahe ze parties civiles. Kapvatsi mndru ya parokana, kapvatsi avocat wa partie civile, harumwa kamanda zinu ndziro, yadjo shuka ya e prévenu atsililiwa kikatabiha. Alors, mimi tsi juge, mimi tsi mi avocat. Donc, effectivement, hadisi inu ngeritabishao, ngeritabishao effectivement. Wala ketsuka apvo baada iritabisha, yapvo iyo tsi droit. Non, par contre, ngadjusoma suala ukaya, eza bari hindri ni ye droit yinu, pvo irumishihao, itsungo nda mwa uwaibahi, za bari ye hadisi inu itsungo ndelea uwaibahi. Itsungo ndelea mali pia. Za bari ndini lona kandziro, rizidjuwa uhunu pia. Ukaya matière criminelle en général. Sika lona mndru huna matière criminelle yetsilwa yenda pvondze. Ze liberté zo, eka ngapvo accordé liberté zo ndrongoo tsa zila. Zilo exceptionnel swafi. Inge pvatolwa liberté ya mndru ulo uyafungwa matière criminelle. Si ngaramba ukaya e laxisme iliyo, uharima unika ye djirma ya hizo ndrongoo zinu, udziro hazo, nous pousse à dire qu'effectivement, ngapvo, ze parties civiles ngizo, yani ngizo ma victimes wa hizi djiri pvanu. Ngizo ma victime nkado mbili. Ngo ma victime parce que d'abord wa agressé wa sexuellement wana wanu, et ma victime parce que wakati watawala wa agressé tsena ngwadjo tsena wa bénéficier une sorte ya impunité, en quelque sorte. Parce que kimra tshilo hendeza. Même si mdje mhukumu mka hata mrime maha 20, she maha 20 yo ngidaho. Kana kahoniha, kana kauparisiwa. Amdjuto waka, amade kane baba ninu. Yaheka mwaha, yahe mwana wa maha 4. Comment on peut comprendre ukaya mndru haza maha 80, yanikiwa mwana wa maha 4, yasubuti yamrenga, yamtsondza, ani, yamtsondza, harenga ulime, hali yahamba, harenga ulime wahahe, hautiya oharimwa ye wazi yo dingoni ya mwana wa maha 4. Ani harenga ulime wahahe hatiya harimwa ye wazi yahe mndru. Tsi ndo ka haitiya. Sha harudi tsena, harenge husuni yahahe, haitiya harimwa ye mapvadja yahe mwana, haisi zapvo mwana wa maha 4. Nambiye mndru hama nduwo, ngamdjo hwelewa uka mndru hama nduwo hashiliwa hende pvondze hindri. Na pvo, encore une fois, mabondro, e dossier ya djapvo yasoma mahakama, leo iyo, e mndru wo hakubali ze ndrongoo izo. Katsina hata mba ndrongoo ndzima ihara ye mndru wo. Idjo kiri kapvatana eka kahadja, djana iyo, hadjuka haharaya, yo haki yahahe yaharaya. Sha e dossier yakana mahakama djana, ya enquête préliminaire, yafanywa oho, anu wahe polisi, na enquête yafanywa oha juge d'instruction, ye mndru wakubali uka ze ndrongoo izo hazifanye mwana uwo. Ngamdjo hwelewa djo uka mndru hama nduwo hundru liberté provisoire. Ani ngamdjo hwelewa uka yo normal, ani, tsi ndo hifadhwi mwana uwo. Tsi ndo, yani ngasina problème yo ndziro. Yadhimu rikubali uka hunu, ika pvwadjiri ndrongoo hama nda izo, ele dji lahe mwana kalitsushiliwa. Wandru ngwa préféré washile le dji lahe yamba uka hafanya ze ndrongoo. Na iyo, c'est un sérieux problème. Na si ngaridjuwao ukaya, oharimwa ezi technique za nyumeni, za uwana ne mbwana inu, za uwana ne fléau ya pédophilie, ne fléau ya les agressions sexuelles sur mineurs. Ome, ani, on encourage, en tout cas même les sharia shizamba, l'article 14, tsi somo djana, en audience, l'article 14 yahe loi Fatahu, e dernier alinéa yahayo, yamba ukaya, e mwana, hamwa question hama nda zinu, za uhusu viol na violence sexuelle, ngiladhimu e dji lahe mwana lidjuli, ani, dji lahe mwana ngalidjo tosha likaye, ndushamba, ani lifonde ye intime conviction yahe juge. Tsi farudhi pvake mazahidi, parce que, en fait, zinu kuzi kazo bila mwa, harimwa ushahidi. Pvanu ndrongoo hama nda zinu eka, ani eka ngazifanyishihao, sha pvo kapvo ndo ka mazahidi. Izo ndrongoo kozo ndziro, zo bwanda ziha, zo pvira ndani, zo pvira moni. Donc, yapvo ngedjo djihundru ukaya, e mndru yabidi yazitowe ushahidi wahazo, ndo ula mwinyi waye yarenda ze ndrongoo, ndo ula victime. Halafu wakati wo ula mndru yarenda ze ndrongoo, ngudjo ha changer le kalima, hamba tsi nde hali iyo, hashinda ndayi na ula victime. Donc, e mahakama, ani sharia, shamba ukaya mahakama nda izo, ngayiladhimu e mahakama yatande le shishiyo, yaishiliya hakuu izo victime yamba oharimwa mahakama nda zinu. Parce que yo ndziro, déjà yo tsi nyangu ho mndru urendwa ndrongoo hama nda zinu, mndru yapvire, yadje yazambe harimwa mahakama. Kwa ngudjo djutsuwe nguo, yambe ndrongoo za mndru zizi. Sha ili rima encourager yadje, ili yahundre mahakama. Tsi djira ngamba katsina ukaya, pvala le dji lahe, kalitsu waziwa. Sha ili waziwa ndo la he mndru mdru hazi ure mdru nayi. Donc, sur ça, ngaramba uka, oui, nga problème. Nga problème ya fasi ya sharia shiliyo, shirahafu. Encore une fois, moi, c'est le vent. Sha Komori, harimwa ze questions zinu, c'est une des meilleures législations au monde. Harimwa ze questions za wana, za uréprimer ze violences sexuelles zinu. Aujourd'hui, on vient, on nous dit, on va changer la loi. Mais, ntsu amini question, ndo ngasina question ya loi, eze zatru ngizo ndjema. Na mimi ngam lancer, ende ninu pvanu ka, ngamriyo ukaya, on voulait modifier loi, ngarido ra ramener sharia shahatru ntsini mwa ze standards kaungizo harimwa yo leo. Ngamziriyo mimi. Ngamziriyo ukaya ye maha 12 yamba ukaya ngiladhimu mwana yatsikomelwa kabla maha 12, ngamriyo ukaya derrière, kaunenda wende wazise, wasa ntsini mwa izo. Ngamriyo ukaya inu indru niyamba pvanu ukaya mwana mtiti, eka hagresewa, le dji lahe nalishiliwa hakuu. Nalipveze raha na le dji lahe ula mndru yamwagrese. Eka kapvatsi mndru kasida uwa ili bahi. Ngamriyo uka nukta iyo nge risque wende, nende yarohe. Ngamziriyo uka derrière hadisi yapvo pvanu ka ngarido ra améliorer, katsona rase ntsini mwa apvo. Donc, effectivement, zidjiriyo ngaziritabishao, ngadjuso masuala, uka ngazidjiriyo udje, ukaya e mwana arendwa nayi, ni wondro duhazi, yariditsa djuma kama tsena arendwa nayi tsena, parce que justement, ola mndru ladhimu yahukumulwa hashilwa hende zahe, au prétexte ukaya ngapvo liberté provisoire. Eza bala liberté provisoire iyo, bo koyo djokiri. Mtso ikubali ya wandru wafungwa eze sûreté de l'État. Karidjaona hadisi ya Sambi, par exemple, natsunge ka, ani yeka Sambi, katsi prison yapvo, adjuka ula yapvo. Yambo kandjo tsililiwa, ba zinu ngizo grave, zinu ngo ndziro. Izo tsuka ndziro zila bahi, zinu katsuka ndziro zinu za huwana hatru. Karidjaona eka yahusu, eka inu yahe gendarme ngulo mhono. Ye mndru ako, yani kwa liberté provisoire ndo, yapvo. Kwa kapvo pia hata wadje mahakama pvo rangu washiliwa rangu. Et ça, c'est un problème, ça. Comment on peut se permettre ? Pire, ngasina eka ridjuwao, yaho wandru ikao, juge asa afanye matafiti yahe hamba mndru afanya ze ndrongoo zinu. Nende nde yahukumlwa. Ule ukenda hukumlwa, akanikwa liberté provisoire hende zahe. Alors que dossier isa, juge ka enrôlewa, juge nde hamwishilisa ndzima. C'est ça le problème rilo nao leo, rishangayao sontsi. Maître, harumwa le suala linu ngapvo wandru wa sharia waonesa uka ngapvo faille harumwa ye loi Murad. Rikandza ridjuwe appréciation yaho, ye réaction yaho, par rapport yahe hadisi inu, yahe loi Murad. Yo mtseho ndo, parce que pvanu makalima yanu, wakati mwindji, mi sila uyamba, uka, pvanu yo nyangu, sharia inu tsi, zintsi ndrongoo ndziro, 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 pvanu zintsi ndrongoo, ani, usharia untsi ugangi. Pvanu mndru wa sharia, un juriste, wo tsi mgangi. Zinu ngo zandzihwa ne sharia, zinu ngo zo za logique, zo djo heleziha. Ngudjo ona wandru wakati, iko mndru ngudjo hamba ukaya, mbe se ngena maha mingapvi ya hazi, ngena djau, donc, yo ladhimu itoshe, ndo amba ndrongoo tsona taba preuve. Pvanu ketsu tosha, bradja rambi uka ngena maha mingapvi ya hazi yafanyao. Ngeladhimu maha mingapvi iyo kweli, ndo iwona à travers izo wambao. Izo wambao zikina pvahanu wazipvua. Uzipvua ndahu. Sha ndo mnyanya utsoka, nge mikiro na be ukaya, pvanu zinu, izamba ndapva. Zandzihwa ndapva. Mimi zo rambao pia, mwe question inu pia, ridja appuyer sur des textes. Ramba ndro, ukaya, e loi Fatahu. Harumwa article premier, yaka upanga, yaka udéfinir ze terminologie. En matière ya violence faite aux femmes. I définisse. Harumwa e ligne, mfikira e ligne ya 6. I définisse clairement ce que c'est qu'un viol. Yamba ndro shinu ni viol. Bahi mwe maelezo ya mbwa yapvo. Yamba ukaya. D'abord, ha définisse viol. Amwe article yo uyo, ha définisse viol. Amba viol, unu mdjiyo wa wazi, harumwa wazi. Hau mdjiyo wa shombo, harumwa wazi. Ono, pvatsina ukaya, ye mwenye hakubali, pvatsina ukaya, ni, pvatsina ukaya mwenye hakubali, hau wadzima na nvu, yani hakubali sha harendzwa nvu. Yo nde yamba viol. Hasi mtsini mwapvo, pvapvo, hadja hamba ukaya, humkubali uwo, eke mwana katimizi 18, kapvatsi mkubali ukiriyo. Ça veut dire que mwana eka hamba hakubali, apvo kadja kubali, katsina 18. Izo zandzihwa noir sur blanc. Donc ça veut dire que kadja kubali, mwana eke mwana katimizi 18 hakubali, apvo kadja kubali, donc yo viol. Alors, sho djibiwa wandru wamba ukaya, tsi nde hali iyo, wareleze. Watsidji waramba ndrongoo zitsona, mndru atole exemple, pvanu, mathalani, pvanu exemple, yo utolwa. Idja ileza ndrongoo, ani idja ileza ndrongoo za sharia zahambwa. Ili weleza ndro sharia shila washile wendro. Ye article wayamba, ya uruhusu wamba ukaya, tsi nde hali iyo ndayi. Parce que mi iyo yamba iyo. Eze ndrabo ramba, au mndru yamba uka izo ramba zinu ndrabo yadjeleze mana mka, zinu ndrabo, zinu ndrabo. Eze ndrabo zatru ramba upvandazi. Ko risite article. Izo ndrabo article uka itsi. Izo ndrabo mandzishi yayo kadjandzihwa. Tsidjwandza mndru ambe namna iyo. Sha mndru atsidjarenge mikiro, adamba ukaya, pvanu iyo, tsi nde hali iyo, iyo normal mwana wa maha 18 hunu hatru, yo djau, yo djau, non, non. Tsi normalement, tsi hunu hatru, tsi hunu djau, rambiye, kwamba we mndru wa sharia. Kudjamba we mndru wa mila na ntsi, udja wamba moroto, sha hamba we mndru wa sharia. Mais la moindre chose, izo wamba udja pia harumwa texte, e texte ndayi, rambiye nde rangaliye. Ye texte yamba ukaya, izo ndrabo mwana wa ma, ulo, ani yatsutimu maha 18, ye udja ukubali halala na mndru, ndayi. Yandzihwa ndapva, rambiye pvahanu, parce que sisi hatru riyamba iyo. Utsondza uyishiliye, ye rambiye hatru wewe, ye rambiye yaho ulo niyo. Sha lutsuka hari mimi, ngamina maha mindji ya hazi, mimi mndru djau. Voilà, yapvo bahi pvo nahamba tsamba. Non, karitsu kubali djau iyo, kayo tsi nde hali ngasina mwantsi, iladhimu maranya warishiliyao. Ngole wari wastehi. Kwana uristehi, karitsu wastehi. Neka udja hwimi pvahanu hamba ndrongoo, zitsona ta mba mshindzi, kuna ustehilwa, ngwatsu udjunu ngapvo ngo wa manque respect. Maître, ngapvo wadjau, ma juriste waonesa ukaya motro wa maha 9 uheya, iyo eka hafanyilwa zitrendwa hama ndizo ketsuka crime. Mwelewa, sha motro wa maha 3 hau maha 8 usiha, yapvo iyo ndiyo rambao crime. Wewe ngo interpréter dje, Uliho pvaho, wao wandru wa sharia wazitekeleza. Iyo ndo nadjibu apvaha inu. Tsitso djibiwe mandru wa sharia wao, kangwazambao, mdo wozisa, eza mzu handapva. Karika radhi rarantsi. Rarantsi omoro, uto wa batani, wa boborinadji, utsona hata mba mshindzi ya sharia. Hazundru ndahu pvizo. Tsirenge mikiro tsamba ndrongo zitsona, uzundru ndahu, zandziwa ndahu. Koramba sandru wa sharia. Sisi on n'est pas là pour que tunge sharia. Ridja hunu ridje rishirumie bahi tu. Weka wewe avocat, weka wewe magistrat wa mondrongo, apvo djuwa luzambao. Wambo pvahanu wazirenga. Yawe nde mastehi wa Komori walinda unawe. Yatsoka ya rurenge mikiro mbe ndrongo bahi. Wambo ka, no, pvanu tsi nde hali. Tsi nde hali yo za ma, tsi nde hali yo hindri. Mana wambe tsi nde hali, parce que sisi rambo ka nde hali iyo, ramba maelezo. Reverse maelezo yahatru riamba. Rambo ke loi Fatahu ngiyo très clair là-dessus. Ngi loi Fatahu, ngedjo yi éclaircisse. Ende nini? Amredjei banga busu la kausa weka muhimu loi Muradi, uka loi Muradi ngeri banda na une. Pvanu loi Muradi, kena udjuwa banda na ne code pénal. Kapvatsi mndru. Luna minimum. Juste l'élément, ani, les fondamentaux. Za code, ani za, si code, même pas code pénal. Uluna, ani, uluna ze fondamentaux za droit. Utsudjuwa kaya, eka ngapvo texte mbili. Zadja pvwadzima. Enfin, texte mbili ziliyo, on doit se Paris. Zibabanda na uzo mbili. Wandru rumiya ya nyumeni. Kumbu utsudjuwa izo. Fatsuze pvwaka e loi Muradi inu, yamba clairement kaya, e loi Muradi inu, nge modifié o article kadha, article kadha, article kadha, ya i code pénal. Yapvo ila version ya hale, ila yapvo izimiha, yapvo irumishiha, iremplacewa na inu. Sawa ne hadisi riona hunu, pvala i loi ila anticorruption ila, en matière répressif, ila imodifié tsena i code pénal. Ye mana ndri motsambo kaya ye loi inu nge contredise wo inu. Mana izo zatsambisha hindri, no zirumishiha juzi zifungu wandru. Ye mana tsudjambo ka, pvanu ye enrichissement illicite, ne djau inu, bandra na article ya hali ya he code. Badi ye code yo imodifié loi, ichange wa article, ichange wa botulwa inu djina à la place. Yapvo kapvatsi mbano tsuka uyapvo. Ya hali iroha. Donc, karabo ka yenu makalima. Parce que, en vérité, pour moi, ngasina problème ya volonté. Pvwa manque volonté ya urumia isharia. Halafu, e bahati mbi ya undrentsi inu hindri ni, ngasina raisi wahe daula, yamba ngwandzo wanene zo ndrongo zinu, yadjangaje, o wandru waye ya wareseve, hareseve ma magistrat wao bahi tu. Henda wauzisa, bien sûr, wambo ka problème de loi, parce que ka wambo ka tsi de loi, yapvo problème djuka ndao, yapvo wadjifitini. Bien sûr, wambo ka problème ngiyo harumwa loi. Sha kweli raisi wa daula kaza kweli wafashe mabadjila mwa hadisi inu, hadjo para société civile. Hadjo ripara rende, ramweleze hadisi iliyo pvanu. Yaishiye fikira hatru, yaishiye fikira ya magistrat pvo irumiao. Yaone ba hadjo ona, pvanu intsi ndrongo za umaji. Ntsu gangi. Inu weleza mndru yahelewa. Sharia weleza mndru yahelewa. Yaone, eka ezo rambao, nizo, ma magistrat waoneha, wapara betsala mamwenda wauzisiwa wadjibu, wambao, ngazilinganao. Ba hadjo ona, ndrabo pvanu iliyo ndrabo. She problème c'est que, de part du principe kaya, abo ma magistrat, ma parquetier, kao, wao ngwa dépendant ne exécutif, wapara wende weshiliwa, wawamba ukaya, e problème ngiyo harumwa e loi. Raisi wa daula hakubali uka de loi, ena rimodifie. Sha hadi waza ukaya, pvanu harumwa hadisi inu, y a pas que les parquetiers. En plus, wao ngwao déjà, ngwao harumwa hadisi. Eka ngapvo djiro problème harumwa exécution, bahi yapvo wandru wa mwando ndao. Kwadjudja wadjamba ukaya problème ndasi, bien sûr, wadjamba problème de loi. Wandru pvanu wapviri. Sha eka kweli raisi wa daula kahandza waundre he solution mwa hadisi inu, hadjo waishiliya, yarishiliye. Yaripare, yapare e cellule d'écoute, yapare hifadhwi, yapare mwanantsi wa mdzima, yapare e petits anges, na wasi ka ngwao harumwa bwana inu, ka harumwa hadisi inu, ils ont leur mot à dire. Au ka wandru walio no wana wao, wenda umbiyo nao, wahao no siha na, ani, hao, watso usiuha, watso ulala, walala, warantsi wana hao, na ndrosha hao, na ndroma hao, wende harumwa sensibilisation midjini, mana ni wandru watso para weshiliwa ni raisi wa daula. Yadjuwe pino ya hao rangu, enge yamba ngu paro session extraordinaire. Maître, ngaringijao harumwa le suala lahatru la mwiso uliho ze dakika ranikiwa ngazikurubiao djoka za kifu. Maître, ridjuwa ukaya randzi ye discours yatolwa, ya ukaya wanu wanene zitrendwa zinu ngiyo hama championnat. Ha? Ngiyo hama défi ya lancewa wanu ze actes ngizo répétitifs. Eze mesures d'urgence zabidi wandru wazirenge, wandru wawane na ndrongo hama nda zinu, hindri Maître Mujahid hapvo yakaya we mudai haki, wahe mahakama ya Moroni. Pvanu inu bwana iliyo ndraji, iliyo nene. Ikao wandru wendji ngwadjo wa intervenir, harumwa idadisi inu, no watsike harumwa uwayi udzima. Hauka inu bwana ila ndhimu yandisa urangu malahoni, idja harumwa omraya, idja ho midjini, idja mwe société jimla. Engedjo ida usiku hata idjo mahakama. Engedjo ida usiku hata iheya ho prison. Ika ngeheyao. Ile tokati ngendja hata mwe maze likoli. Ngarona ezidjiriyo. Ngazindja mwe mabalashiyo. Ngarona ezidjiriyo. Ngazidjiriyo hata mwa ze lieu de travail. Mwazini. Ani mo lapitali. Omahalani ho piya, omahalani ho piya, ngelazimu bwana nifanyishihe imenyewa. Sheka ribaki harumwa eni ya aspect répressif, inu aspect inu ya ukaya de mahakama. Omushkila mdziro rulo nuwo mhuu, nguwo mushkila wahusu hukaya ra appliquer sharia shiliyo. Encore une fois, yapvo ndo pvahanu rona e problème ndziro. Ndo ukaya eshiliyo, sababu eshira shiliyo, efikira yahatru, e société civile, yo wendji wahatru. Ngari waswili yapvo, nda sontsi piya, pvatsina exception. E constat yahatru, karitsina problème ya loi. Karitsina loi ilo mbi. Ngamwambo mimi, napvo, ngamwangaje, ile dzina lahangu là-dessus. Ukaya, en matière répressif, Komori hatru, nous avons un des meilleurs textes au monde za wana na violence sexuelle. Un des meilleurs textes. Même sur le plan répressif, ngasina texte ndjema raha no wazungu. Ndjema, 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 ndjema raha no wazungu. Sur le plan répressif. Alors, ngasina problème ya wandru, wa ukubali, warumie sharia. Halafu mimi mnizo suala mimi uka, he. E wala wao washirwa ya pvanda maha mindji. Watsuka handza washirumie ntsudjuwa pour quelle raison. Raka ukana ka za viol, ama nde zadjiri juzi na djana, harumwa audience juzi na djana. Miongoni mwa masikitifu mahuu yadjiri audience juzi na djana, ngapvo wandru walo yapvo, wakubali ukaya wana wao wawaliziyo. Mwalimu mkuu, wana watiti watsutimu maha 18. Ngata ngapvo tsono na maha 4. Ye mndru yadja kubali ukaya tsimliziyo. Tsirenge ulime tsimtrawo harumwa iwazi. Yo viol, parce que yo pénétration sexuelle. Harenge langue yahe hapénétré harumwa anus yahe mwana. Question que je me pose, dje pvo ndri ha furswa. Ye hadisi inu yadja hukumulwa harumwa tribunal correctionnel, yatsoenda harumwa cour d'assises za habari. E mana ye mndru uwo yatsuka nge prison, sawa no walindao prison, walindao ye cour d'assises hindri. Za habari hindri ni mndru yadja kubali ukaya kweli utsizifanye mwana woyi, tsimliziyo. Kana maha 4. Za habari hindri ni, i dossier inu hata yadja harumwa correctionnel, yatsoenda aux assises, za habari. Mais c'est important, so djibiwa wandru wa ni mono wandru wao, mwauzise za habari. Mwana wa maha 4, nambe exemple mwana maha 4. Na mndru wa za maha 40. Mndru wa zi yakubali, ukaya tsifanya. Halafu ye mwana, yadiwaziwa, ye mndru wa ndri he pvondze, hata usiku ya hukumulwa tsena, yadja hukumulwa mahakama ya ntsini. Sha tsi nde mahakama ya ladhimu ya hukumu dawa. Na we viol kantsi, la question est là. Donc, e problème, c'est un problème ya wandru watso handza warumie sharia. C'est la vérité. Je sais que ça dérange, mais il faut le dire pour que zibadili. Des gens qui ne veulent pas, parce que ntsudjuwa, qu'est-ce qui les bloque ? Uka warumie sharia hali ye parlement yahamba. Voilà la question. Donc, e problème kuu rilo nayo, e kara iso dolo ngondo risaidie kweli, iwaro shinda fanye, kana ushinda ya andike amri juge, parce que juge uka ndo recevoir amri. Uwo, yo autorité indépendante. Par contre, ye parquet de la République, procureur général, procureur de la République, substitut du procureur de la République, wao ma magistrat, sha wo tsi ma juge. Walo attaché ne ministère de la Justice, ikao uyo yo wizara, ilo timiza amri za rais wa daula. Sur ça, rais wa daula, il peut faire quelque chose. Amondzo Komori wele wendro, parce que kanga mwandzo mwarongo hunu, ruzana mafumbi, adalana. Le chef de l'État, il peut intervenir. Clairement, haupoze kapu, harumwa bwana inu. Haunika amri ye parquet de la République. Il peut le faire. Kangu badili wandru, au kutsu badili, peu importe, sha, kizo nungo zinu zikaze kifu, parce que E discours efanya le 6 juillet, ne discours, ne mareni mabudji yafanyishiha ho mahakama. Badi kazidjaziya, ngazindeleyao. Tsimamba nika juzi na ifanya, na idénoncer pvanu juzi. Kaya wana waili, wana waili waliwa ni mbaba hawo, ukaya wo nde mdrume wahe mhuu wawo, yaka waya warenda, yaani ya warenda ziyo. Fadhi zo ndizo wambao. Halafu, hadisa mada iyo, iyo nde ipvitswa flagrant délit. Tsi ndo ka kedja pvehwa cour d'assises. Sha en même temps ipvitswa flagrant délit. Ipvitswa flagrant délit, hama mba hanyira mamre banku. Yo juzi juzi. Iparo samedi ya juzi. Yapvo ngamzunani kubali ukaya pvo, zo ndrongoo zibadilidje. Epvanu imane parquet pvaka ze ndrongoo zindji sensible, kasabisho wandru. Watso bwa enquête hindri, watso c'est juge d'instruction. E juge nda yawono ka kweli zikantsi, au kazikantsi hindri. Ye mana wo wadjibu nafasi wa apprécier ukaya, inu djau, inu djau. Yaani, je sais que ngone liberté iyo. She liberté iyo, ilazimu wakati kina limite, eka leo, za zinu ngizo sensible. Donc, le raisi wa daula, eka ha poser kapu. Kabla de mundu pia waidunge, y compris parquet. Donc, ntswelewa pourquoi, hata pvaha inu rilo harumwa e laxisme inu. Il faut évoluer. Marahaba mendji, bwana Maître Mujahid, hapvo wakubali udjibu ye masuala yahatru ya Facebook FM, dakika 31 na segondi 20, ili udjibu ye masuala ya Facebook FM nane radio ya Mwadjapari, uhusu ze audience spéciale zihusuo yeze agression sexuelle, huonesa ye position yaho, huonesa ye namna ufikiriyo, wadjau hupara ya ukaya, eka zinu ndrongoo za kweli randzo riwane nizo, kayiri ye société civile i impliquewa harumwa zihadisi zinu. Iyo nde, yaani, mndru ngudjo amba nde synthèse, mndru yairenga harumwa mahadisi yanu, bwana Maître Mujahid, epvo ngedo pveshele marahaba, na mwomba Mngu ridje rionane makati yadjao ze djamaa pia salam, wa ma tawfiqi illa billahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa ila liqa. Marahaba.